Мунагьал рукӀуна нилъер. Мунагьал гьечӀого нилъ рукӀунаро. Щивав часул тохлъиги букӀуна, слабостьги букӀуна. Жакъа масала дида хъалиян тезе яхӀ дир гӀолей гьечӀонани, дир яхӀ гӀезе ккела, гӀадамазда цебегӀаги цӀачӀого вахчун бокьогун гъоба цӀазе. Жакъа малъгӀанасе лъималазда вахъун цевегун дица бихьизабизе ккелищ гьеб жо? Гьекъалдухъан ватанани, тезе бихьинлъи гӀолей гьечӀонани, я вац, кьабун шишагун столалъун гьекъоге хале, жиндирго хӀалихьалъи гӀадамасаги бахчун гӀодилаго гьекъе, вац, гъоб жо. Цогияб къагӀида бажарулей гьечӀонани. Жакъа гъоб мунагь гьабиялъул цо мунагь буго, гӀадамазда гъоб бихьизабиялъул жеги кӀудияб мунагь бугури гъоб. ГӀалимзабаз тӀахьазда абулеб буго, рохел бугин жив хвеялдалъун мунагьал хварав чиясе. Кин? Масала, малъгӀанасе лъималазда бихьараб мехалъ гъоб жо ракӀалда чӀеларищ гъосда? Гьаб росулъ цинги жодор аксакалаца, херал чагӀацаги гьабулеб жо букӀанин гьабила абун. Цинги гъодинаб хатӀа гьабизе, гьабичӀо чӀезе бажаруларел чагӀи рахчун гьабе, бихьулареб хӀалалъ гьабе, цогияца жодоса мисал босизе бегьулареб хӀалалъ гьабе, гьагъадин гьабе жо. Амма гьабичӀо тани жеги лъикӀ, жодоги лъикӀ. Гьабунани, доб Танвирул къулубалда буго хъвалеб. Масала, цо гьекъалдухъан вуго, гурищха? Гьагъав гьекъалдухъан вилълъинеги вилълъун цо бакӀалда гьекъолев вуго гьагъав чи. Гьагъав чиясда сверухъ буго цоги гӀолохъабиги гьекъоларел. Гьагъав чиясда тӀадаб букӀунила гьекъалдухъанса абизе: «Ле, гӀолохъаби, дица хӀарамаб жо гьабулеб буго. Дида аскӀов чӀезе нужееги хӀарамаб буго, нуж нахъе лъаниса». Гьагъаб жо абичӀонани, абичӀолъиялъулги мунагь буго гьасие.